Živite u ovome gradu i razumije mentalitet nije baš lako i puno svita i ne razumije, samo zna da je ovo grad pun humora, puno veličina i kad si s nekim cijeli život i rođen u tom gradu, onda je to ravno ko da, recimo, žena mužu da nagradu za zajednički život godinama. Pa jer se te veličine u stvari kad s nekim dugo i ne vide baš jer ti je preblizu. Pa time ova nagrada mi je onako i draža i prepoznalo se ono što u životu radiš, da je dobro. Pa ono ne da sam slitan, nego je to ono stvarno i velika čast. A bilo bi glupo ići iz grada gdje si rođen, cijeli život provedi, gdje ti je najbolje doći, kad god si umoran, tužan. Ljudi oko tebe koji su ti ono kao, ne znam, familija. Pa ja ne znam, u zadnje vrijeme mi daju priznanja koja su bila ono, recimo, logična za ljude kojih nema više. A ja sam još tu i ono, osjećam dovoljno snage da ono kao opravdam sve to što oni priznaju. A nije slučajno ovo što je kraj mene ovdje. Zdenko je napisao pismu, stihove je napisao gospodin Tinujević, ali ono ne napisao, nego to je ono baš nešto najbolje što ja znam. Zelenu granu s tugom žuta voća u kakvom starom špijetskom periodu sanjarim s tugom dok se duša mrča i blaga snova. U kakvom starom spletskom perivoju sanjarim s mirom dok se duša noća. S obzirom na Splitski festival, s obzirom na melodije Jadrana, s obzirom na Prunjića koji je pisao najbolje pisme koje sam piva, s obzirom na ljude koji stvarno za mene sve rade da ja budem još bolji, mogu samo ono zaželit svima puno, recimo, sriće za ono što rade, jer mislim da se i svima isplati, zato što ja to radim s guštom. Cijeli život sam u toj glazbi i čini mi se da je u tišini najviše uživam i u snu se strašno odmaram i nisam nikad ono bio gonjen u snu, znači da neko trče za menom. Nego je uvijek neki mirni san odmaranja, znači da mi to u stvari najviše treba. Uvijek kad sam s tobom, ja sam kao i dite, zaboravim odmah svoje kose side. I godine ove će bi bile teže, da me lipa mladost uzate ne veže.